Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Jangmi po niphai 23 arni anerlo porphai 12 apor pen Ingti Complex athengno along Congress MP candidate Joyram Engleng aphan kedeng lapen vote kepangrum amepi kepaman pon ahut Nilip Democratic Forum NDF kedamtang MAC kilik ahut kachepatedun abangphu Avinash Ronghang Congress rat chari asong along chepa-okdun tanglo. MP anghoi kachepate non malom arnivang ta ihindunrup ihindunrup asongtin atum ta methang asong pen kachetoidun a MP candidate aphan kepahai ponji aphan pura arnivang ta do. Lason thakthaksi Nilip MAC constituency along ta ongdung Congress asong aphan aning kachethe lapen aning kachingsam ajoine kedamtang MAC anghoi aphan NDF independent asong Nilip constituency pen kachepate ingtangkring a candidate Avinash Ronghang chepa-okdun tanglo. Congress henlo hako penta Indian Constitution Article 244A ke Congress ingtangkring pen India adetpi adang anta kikhibom ahutsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Hemprek kangthim nangpipo pu ketok ke latum manvetlo. Lapen non BJP pen chenglok arat chari asong atum ke Hemprek kehangji puke pachobai chot pusi me along lamthe jaipon. Laso ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Roton Ingti kedamtang Nilip constituency along pen Congress a candidate mate Lunsepo Samson Ingti, CPIML pen Ruby Kumar Phangcho kedamtang Nilip constituency along CPIML candidate MAC barim Joysing Teron lapen kaprek kaprek Congress aphan kekroi arat atum kadokave bang 200 sose arat chetongsi non ephong MP candidate Joyram Engleng aphan vote pira pahai veksi Hemprek kangthim kepalongji aphan jakong rat atum pidun nangpo. Athe Congress asongjapo Rahul Gandhi amatsi ningje pamelo, Congress jongsi kehailote Article 244A ke nangpivekpo pusi lamchak pipon tanglo puta pachini ponthu. Congress arat chari asong lapen CPIML laso angni atum chingrumpet pen non ephong ke CPIML penta Congress asong aphansi vote pipon rapetpo. Non ladak Kalyani Roy nangli pini arlung pen sokdam korbe. Kalyani Roy alang ke ave. Une arlung isi kesokdam pen alang kong pat ne labang ke gat jorok. Le labangso la BJP sorkar atum abang ke UCC lapen CAA aputhak tame la haidet pu nangte latum implement vekji pu. La nangtum jongsi haidet pu nangte kopilo labangso ahin? CAA abang ke lahelo. Ilitum dak indigenous amonit atum. Lake alangtum a-culture, ilitum a-culture, ilitum a-tradition, ilitum a-language. Implement lo pulote. Lake nelitum ha kecheng pen oppose lo non ta. Lapen ason UCC lapen CAA. UCC, non la BJP government si dala. Ilitum opposition theplo. Lapen dak finance minister men ke labang ke Nirmala Sitharaman. Lake kang. Apina nabang abang ke step up. Te non aphong nangli la district kethom aphan kopilo message kepi kangtung ke? Ha? Message kepi kangtung. La district kethom arat atum aphan pilo nangli? Democracy pevek lo na. Lapen ilitum akesung social culture, akesung Chetong chesong seta labangso issue kechun, along le kechun ni kali lake. Kechun ni ke Central Delhi alongsi chun ni. Haladak kachedam nangji, lake haladak isi alliance party do nangji. MP do nangji, inut pen MP ke parliament along kali ave. Itum Hemprek le nangji, constitutionally itum rights le chulong nangji pu seta pi. MP do nangji, haladak majority do nangji. MP inutvet pen ke nohok le lake. Si ilitum pada hai pu seta MP, APHLC pen pahaidet pu seta pini ilitum mana. Laso kamatha pensi pini India angkang pilo, pini Congress ason party, thetan thetan party pensi pini all India belek belek opposition party atum an chingrumpet isi alliance dolo, India Alliance. Halabangso alliance pensi non pini BJP isi fascist party aphan kaparemji aphan, pini Songbidhan aphan isi grip kere lang anglo pini BJP atum laso kamatha kangthiji aphansi pini ilitum dak Karbi Anglong pen sitame Congress pen ilitum a-candidate Joyram Engleng athai aphansi pini Ladak Congress pen kephaiji aphan si pini nelitum NDF pen si Congress along chepa-un-edetlo. Lapen ke ladak Nilip along abang ke Congress kepahaiji aphan si nelitum an pen kam klem ponlo, nini nithom verlo seta nelitum nelitum ahormu, nelitum akhei, inglong aso akhei, inglong arat along, belek belek akhei atum akesung, tovar me nang school pen danglok di, pini duk det aphan nelitum aphan. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.